Guys, ndaaree. Oui, maaleykum salaam. Père. Hey, ça va? Ça va, petit? Ça va bien. Ah, père. Ah, Zaid. Bien. Allez. Hey, bon. Mission. Mais ana tardiyaade de, ɗo ngonnoɗaa, père? Kon jagguno seeɗa. Ma jaafoɗon dala kadi koy mboɗen ɗo tardi ɗo en kay. Mais ɗum jilbi, ko woni jiiɗo hannde? Non, ko somoore ngaddanno noon. Ah, ok. Ouais. Mani on ngaddunoɗaa ka quoi. Bien sûr. Ah, ok, ok, voilà, ok. Jooni noon. Inchallah, a waɗi confiance o. Ok. Ok. Ah, merci, patron. Ok, merci. Jaajëf. Eh, Léo. Ah, jaajëf waay. Salmini on. Max. Jaajëf. Ah, père, ayi. Eh. Hannde eɗen jogii ɗo deal gooto mo poɗɗen yaade. Eɗen jogii ɗo mission gooto. E ok. Pawa noon ari ɗo jooni jooni. O addi haalis o, o moni. Tottam haalis o haa timmi. Mais ko jooni mbiɗam ko, ɗum o tottuma? Tottam affaire o haa timmi, nani. 100 000, cikku mi woni ɗo, 100 000. 100 000 woni ɗo. Mais jooni o haali mission gooto mo poɗɗen waɗde. Mais jooni en njahat jooni min mbaɗi mission o taf taf. Léo, Max, affaire ko taf taf, fat fat yimɓe ngar. Mission o ko no foti waɗe? Waɗam topp rek, inchallah ma anndu mission o. Aɗa min mi yiɗa kecce. Boy, eh. Je suis ton chef, ok? Ouais. Chef, mort ou vivant. Jooni caggal ma min ɗo. Ok, alaa problème. On y va. Eh, Max, Léo, on y va. Jam, Amadou. Amadou. On sel. An mbaɗata ka? Basiru. Ha? Basiru, mi jinnoomi ko yaade mi wartoyo e maayo he. I Amadou, pour holɗum aɗa warta e maayo he? Parce que min hannde mi méritaani wuurde e oɗo aduna. Pour holɗum? Min ko Fanta waɗi kam ko. Ƴeew to pawnoomi Fanta ɗo. Ko Fanta waɗi kam ko. Min mi waawaa hejjude Fanta e oɗo aduna. Mais Amadou, debbo jarani ɗum. Woppam Basiru, mi yaha mi wartoyo. Non, debbo jarani ɗum ɗon. Sa maayi ɗo jooni ka perdi tan. Debbo jarani ɗum ɗon. Kono an hare ma ar ga, ronka ar kan lam. Ar ƴeŋen, ar ƴeŋen. Ar ƴeŋen. Ar ƴeŋen. Kadi debbo jarani ɗum ɗo hay dara o. Ar ƴeŋen. Ɓeɗan ɗum ɗo hannde vraiment Allah waɗi hen sutura no feewi. Jam. An Amadou. Ƴeew no mbaɗa, ƴeew no mbaɗa hannde. Te an, an ngannduɗaa ka gayen gentleman. Hannde o kala mo joofiɗa heɓat. Batte Fanta tak ma wiɗa naare ma heera warto. Te Fanta jarani ɗum ɗo. Basiru. Kadi Amadou so wonani Fanta tan wonan goɗɗo. Basiru. Mi yaltida e Fanta 2 ans. Mi wiya mbiɗa hokke debbo. Mi salo to wuro amen to. Mi wiya ko Fanta tan. Fanta fina subaka gooto. Yalta yam haa laaɓa cer. Est-ce que min hannde mbiɗa mérite wuurde e ngar ɗam ɗo ngurdam? Amadou. Holno njiiranmi bandam en ɓe? Amadou. Yimɓe fof kaalino caliɓe. Artir haqqille ma. Kadi ma ngartira haqqille hoore ma no feewi, no feewi, no feewi. Mi yaltiri 2 ans, a yiɗi rese Fanta, Fanta ari haa ɗo yaltiri mum noon. Poɗɗa o jooɗaade njuurniɗa ƴeewa. Te ɗo jooni sa naate ngoɗon ma ya wertima. O tinna ɗum sona jinnama a perdi. Est-ce que Fanta ma tinnani ɗum noon? Te Fanta jarani ɗum ɗon. Keɗan Fanta waawa ɓurde ma. So wona Fanta tan wonan goɗɗo, Amadou. Ngara haa e ngoɗo ma, so mi leelino hannde tan firti ka bartiɗo. Kono Amadou, hannde kollan mami cehilaagal ene woodi. Kadi ko hannde nganndinan mami cehilaagal hakkunde men ko goongira e goonga, wona caahan. Ayi, Fanta ko waawi waɗde mo ko muusima kono toosi kam. Mi anndi hol conseil dokkam mami. Ayi, Fanta ko waɗi ko ma aduna fof seedo golle ɗe gollummo ɗe taw ko min dowduɗa ɗon. Kadi mami anndini mi jogii peeje bonɗe kene nanno Fanta nder taw o annda. Mi anndi mbatten aɗa jeeɗa. Mais ɗum ɗo ko ɓuri hewde ko ko peeje junngam mami geyni ɗum haa laaɓa cer. Kadi Fanta ko Fanta ma yaltata e ma ko. Kala ko heɓi mum noon anndu ko min saabi ɗum. Ummar ñen. Ah, Sar Sel. Marhaba. Marhaba. Ah, kafe no woni?